Баймак телевидениеһын яңлыктар сыгарылышы дәвам итә. Бүгенге төп темалар хакында кыскасы. Әрме сафына китә егеттәр. Почта хезмәтеннән бер көн. Инфраструктураһы төзелгән бистәләр. 9 майдан егеттәрде әрме сафына алу буенча язгы сакырылыш кампания үз сафына инде. Сираттагы сакырылышта Баймак кала һәм Баймак Елайыр районнарыннан 100дән ашу егет кораллы көстәргә алыначак. Бүген әрмегә 12 егет узатылды. Егеттердің армияға сафына баруына теләге дур, үдәре килә, ата-әсәһе менән килгән егеттер дә бар. Һәм ошо мәсьәләне без июльдән 7-нә хәтле эшләп бетергә тиешбез. Барырга теләмәү силәр һәм дөресен әйткәндә касып бирүчеләр бар. Уларда без үзебезнең полиция аша, авыл хакимияттәре башлыклары аша тотырга түгел инде, уларга хәбәр итәргә, уларга безнең илдең законын аңлатырга һәм үзенең конституцион бурысын үтәвен теләргә иткәргә тырышабыз. Халыкты вакытында һуңгы яңлыктар менән таныштыру, уларга матбугат басмаларын yetkерү почта таратучылар иңендә. Ыжгыр буран, койма ямгыр тимәй, улар кешеләргә хат ташый, гәзит тарата. Хезмәт шарттары авыр, эш хакы бәләкәй. Өстәвенә был өлкәләрдә кыскартулар бара. Газета урынына интернет килә. Шулай булуга карамастан, был тармакта ла яваплы эшләгән хезмәткәрләр күп. Почта хезмәтенең бер көнен безнең иҗади төркем күзәтте. Сәкинә Әхмәтшина 10 ел почтала гәзит ташусы булып эшләй. Ул каланың Шанхай биттән хезмәтләндерә. 12 урамга матбугат басмалары, хат, төрле квитанциялар тарата. Почта ташусы булу еңелдән түгел. Һава торышының нинди булуына карамастан, көненә әлләнчә сакрым утырга туры килә. Иң мөһим проблема ул йорт хуҗаларының усал бәйһез этләре. Почта хезмәткәрләре еш кына эттән таланып кайта. Эттәр, конечно, безнең йөрәкте вис бетерделәр инде. Почтальонкалар күп тештеләнде. Эйләре Эттәре тоткас, ишек алдында тоткан. Урамга карап тормаганнар 3 метрлап. Бая без халганда безгә ушулай итеп торып, ташланалар, йөрәкте бетерделәр. Эше без авыр, ише эттән талана йөрү тоже рәхәт түгел. Усал эттәр бер проблема булһа, унан башка кыенлыктар бар. Халык почта ташучыларга насар хезмәтләндерәгез дип зарлана. Үзләре ябай гына кагыйдәләрне дә үтәмәй. Калала бит матур өйдәр төзелеп чыга, кайбер бер хуҗалар үзләренә почтовый ящик куярга онталар шикелле. Почтовый ящик безнең өчен ул бик кирәк. Домофондар куялар бит инде. Шул домофондарды кешеләр нигәдер кайлар асмай инде. Шул тоже проблема булып тора инде. Ысынлап та шәхси һәм күп катлы йортларда почта яшникләре юк. Был күренеш айрыуса күп катлы йортларда сагыла. Почтальондар матбугат басмаларын кайда куярга белмәй, үзләре менән кире алып кайткан усрактар да була. Шулай ук урам участкаларыннан гәзитләрне урлау кайһы бердәр өчен берни түгел. Ошондый усрак күптән түгел каланың Шаймуратов урамында теркәлде. Был эш буенча хукук хаклау органнары тикшерү алып бара. Әлфия Төләкова, Замир Махмутов, яңлыктар хезмәте. Районда яңа бистәләрнең күбеһе тиешле инфраструктураһыз барлыкка килгән. Байтак ерләрдә юл, һау, газ юк. Һәм был мәңге хәл ителмәй торган проблемаларга әйләнгән. Иске Сибай авылының Батыр Һунаршин урамында яшәү өчен иң мөһим сыганактар юк. Был кискен социаль проблемалар урындагы халыкты борсуга һала. Был урам халкы ел айланәһенә юлһыз узалай. Яз һәм көз мизгелендә юл азабы гур газабына әйләнә. Зәңгәр ягулык тураһында бөтенләй хыяллана гына яшәүчеләр. Әйткәндәй, электр сымдарын һуҙыу һәм һыу үткәрү мәсьәләһен урам халкы үҙ көсө менән атҡарып сыға. Улар урам менән йылыш үткәреп мәсьәләне үҙ сығандарына хәл итә. Юл юк, газ юк. Менә шуныһы бигрәк ҡыйын. Ваҡ балалар күмәк беҙҙең урамда. Мәктәптә алыҫ. Былтыр bir хәбәр бугайны, 2нче ел Темәс 11нче елда юбилей бугас Темәскә упор, 2нче ел Иске Сибайда карайбыз, бөтә акча шунда ебәрелә дигән хәбәр булгайны, безнең депутат әйткәйне. Быел тотып алып планды караһак, уже юк. Ошо урам өсөн яуаплы депутат Зәңгәр ягулык Батыр Һунаршин урамында гына түгел, элек барлыкка килгән урамдарда ла юк әле, дип җавап бирде. Юл мәсьәләһен үткән елда тәдә алдан район администрацияһы әйткән инде, быелгы елга тырышырбыз дип, ошо Хәсән мен Старый Сибай арасындагы юлда ремонт үткәрергә, авылдарга, хәтта ошо яңа урамдарга сыпат итәргә дип. Бюджетте тоже килеп сыкмагандыр инде, күрәһең. Газ яле булыр, бөтәһен бер елы булмай инде.
Үткән ел район буенса 40, қала буенса 17 сақрым зәңгәр яғаулык ҡыҙылды. Районда бөтә ауылдарҙы ла тәбиғи газға күсереү процессы йәнләнде генә. Ошоно иҫәпкә алғанда иҫке сибайҙар да үҙ сиратын көтөп алыр тигән ышаныс бар. Гөлнара Солтанова, Замир Мәхмүтов, Яңылыҡтар хеҙмәте. 27 майдан 31-нә тиклем Баймаҡ районы Бәхтигарай ауылы эргәһендә район мәктәптәренең 10-нчы сыйныф уҡыусылары, Һөнәрселек лицейы, Өфө яғылыҡ энергетика колледжының Баймаҡ филиалы һәм ауыл хужалығы техникумының 2-нче курс студенттары буласаҡ һалдаттарҙан 320 кеше хәрби әҙерлек дәрестәре үтәсәк. Шулай уҡ балиғ булмағандар эше буйынса иҫәптә тороусы 15 балала был сарала ҡатнашасаҡ. Традицияға әйләнгән хәрби йыйын тураһында әҙерлек етәксеһе Рим Искужин һөйләй. Что қыш бойы алған занятиені практика рәвештен аталды. Огневой подготовка бар, тактическая подготовка, оқушылар физик күнекмелер бойынша ГТО нормаларын тапсыраларында, ату бойынша әдірлік өтелерінде. Бүті занятиелерде практик рәвеште өтесек бұл занятиенде. Бүті 5 күн армияға әдірлік болғас. Олар хайры кемдегілерінде, макет автомата, күндер ертесектен, приближенный армейскімінде етелеп бідін подъем была. Шан завтрактан һың, разутное занятие, и төшкі ашқа текліп занятие өтесегінде. Иртәгә музей көндө. Ошо иҫтәлекле датаны иҫәпкә алып, Баймаҡ ҡалаһының тарихты һәм туған яҡты өйрәнеү музейында 1-нче мәктәп уҡыусылары менән музей хеҙмәткәрҙәре осрашыу үткәрҙе. Осрашыу барышында учреждение директоры Нәйлә Ғалина килгән балаларҙы этнографик, шәжәрә һәм башҡа музей залдары менән таныштырҙы, фәһемле мәғлүмәттәр бирҙе. Был музей 70-нче йылдарҙа Шәрәфетдин Мустафин һәм Гөлнур Луҡманова тарафынан ойошторолған. Йәмғиәттә наркотиктар ҡулланыу заман тиренә әйләнде. Республикала ошондай осраҡтар һаны көндән-көн арта. Был Башҡортостан биләмәһендә составында наркотик матдәләр булған үҫемлектәр үҫеү өсөн уңайлы климат шарттары булыуға бәйле. Шуға күрә наркотиктар әйләнешен күҙәтеү буйынса Рәсәй Федерацияһының Башҡортостан буйынса федераль хеҙмәт идаралығы урындағы үҙидаралыҡ органдары менән берлектә составында наркотик матдәләр булған үҫемлектәрҙе асыҡлау һәм уларҙы юҡ итеү йүнәлешендәге профилактик сара үткәрә. Бүгінгі яңлықтар тамам, артабан эфир тулқындарын Ҡотлауҙар программаһы дауам итә, ә беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән хушлаша. Һау булығыҙ.